Para realizar Bird Dog o elevación cruzada, vamos a arrancar en posición de cuadrupedia, extendiendo brazo y pierna contrario. Es muy importante que la zona media se mantenga en contracción para no arquear la espalda. El objetivo del ejercicio es poder extender el brazo y la pierna sobre la altura de la cadera, manteniendo el brazo a la altura de la oreja y una vez que extendemos la pierna presionando fuerte el glúteo.